Amit Debbarmano ang kha kaham tei chibai yapharo. Hambai yapharo chini borom gwnang MDC Uncle Anantono. Chobani chibai yapharo chini YTF, TWF, Tipra Mothani joto borom gwnang adong tei adongjwk songno. Oro achukjak chini bishisto jara TF ni tangphangrokno bo ang kha kaham yapharo. Khoroksa khoroksa khe bumung khuliya. Joto chini warriors rokno hambai yapharwi tinini mo felicitation program o ang koyekta kok sani. Puilano jotono belai belai hambai. Ano norok vote rwkha. Ano vote jiti rinani bagwi norok jotono samung tangkha. Kebo nijeni phan seng riwi khlaikha. Kebo bektigoto uddog bai rang puisa khoros khlaibo khlainai tongkhana. Joto chini kotor chikon beremni tangphangrokno ang paiphlaiya hambai yapharo. Vote juddo kuno eka bektini pokkhe abo sombhob ya. Tini ang tongthogwi mano, 18,328 vote ni bebodan bai ang jiti kahini jodi ang saichung mwsaka ang chaya wngnai. Karon eki Animesh Debbarma panch bar vote o bwchakha, dui bar Bidhan Sabha vote kwplai wngkha 2003, 2023 o. Fail wngwi defeat khlaijagwi Khowai office tilani nongkhor phaimani a salno se ang belai muitu mano hai. Jiti phuru jotono tongo hai. Kintu jiti ang thang phuru kormirok gari o kasai maya wngkha tension ni bagwi kirijagwi. Kwbangma phan gwnang judda rok ani logi o vote counting o thangman se vote fail wng thangbai khai o canter truck saka se kaini ang thango tension ni bagwi. Ang aboni bagwi taklai jokhon counting thanglainani kok phaikha hai se. Ang khub hamya durdin ni kokno uansuk hai se. Je bwrwi rok kebo thangya hai se tak. Kaham bo wngmano, hamya bo wngmano. Jonogonni raino ekmatro mwtai sara kebo bakso bisingo habwi naimaya. Chwng netarok ja kok samani, abo khe anumanik kok hai, onuman khlai je ma sao. Ang Behela bari thang phuru borok ano bwswk borok welcome khaikha. Bwswk cherairok bike michil khlai ano tlangkha. Ang aro jokhon meeting khlaina thang phuru chini bukhuk song bwswk phaikha. Abono andaj onuman khlaijak ma sao je na Behela bario bo chini songothon kaham no tongna. Abo onuman se. Emon bo ano khlai kha je bo 1 theke 48 ta je polling center o je tawana je sir chinta koiren na. Ang swngkha bar bar, ami je chinta kortam na, keno chinta kortam na? Nong oro vote bwswk tong, borok sao 700 vote tong. 700 bwswk manno, 700 bwswk manno no borok jawab riya puilai. Ananta Babu vote bwsa phuru 80 ta mankha, eibar kintu amra 300 ta paidi, ang bo tongthok le. Je MDC vote bwsa phuru 80 ta mannan jagao se 700 vote o jodi ang 300 manna kha, ang bo tongthogo hai. Je nangmani tam nang nongni, ang ma swngkha asole ang bo rimaya joto. Aiba nang bo sahos kari ma swngkha, "Ki lage tumra?" Ei nango, sei nango, okay. Kintu vote bakso khulok nai phuru, ang je chinta khai tongmani, a chinta o kintu ang bwsai ma tongo. Ar emon jaga bo phaikha, je jaga ang kaphigwi manliya, Ujan moidano election ni age thangkha, kintu election ghosonani pore Ujan moidano kintu ang thang manliya. Kintu dur kwlwi aro borok vote rwkha. Na borokno ang masa rwkha, na bongni ang masa kha, kintu candidate ebong Tipra Mothani Bubagrani prarthino borok dur kwlwi vote rwkha. Kuno puro nukha bai. Oro chini onek swrwngjaknani tongo. Tini Tripura rajyo o chwng jitikha jotono tongthogo 13. 13 ni jaga 15 hwnkhe tei tongthok kamo. 15 ni jaga 19 hwnkhe teibo tongthok kamo. 20 o 20 hwnkhe teibo tongthok kamo. Rajniti, Bharatiya Janata Party phano wngthung, Congress ni phano wngthung, abo keboni paijakya hai. Neta rok chwng onek somoi chirikhogwi sao je chini party joy wngnai abo anumanik. Norok nukha nai je taklai nirbachono bo party ni kok nang ba kuno party ni kok nangya. CPM Congress chirigwi sakai je, je amra aita se. Thang khulok di CPM Congress phaijinai. Ang tabuk muitu tongo. Elakani onek borok wanajagwi sao, "Sir, CPM Congress a lai thangno, ulo chwng kunja phan kwchaya wng thangno," hai. Ang bo ani ekta somikha sai khna rwkha. Ani somikha bo joton nangya. আমাকে প্রশ্ন করার কোনো সুযোগ নেই। সাংবাদিক হোক, রাজনেতা হোক, আনুমানিক একটা ব্যাখ্যা দেয় এবং আমিও করেছি। আমার সমীক্ষা ভুল হতে পারে, কিন্তু আমি সমীক্ষা khaikha. Tini chwng je jaga phai bwsa phaikha, mo position bo emon hamya position o chwng bwsa phaiya. Mo chwng sana muchung. 2 bochoro Tipra Motha Party, na BJP, na Congress, na CPM kuno dol bai atat khaiwi chwng 13ta seat prothombar Tripura o jidikha, mo kuno chikon kok ya hai je. Tabuk Tipra Motha jodi nangya sokya bodol hwnkhe, Bharatborshoni kotor kotor tangphangrok, Amit Shah ji phano wngthung, JP Nadda ji phano wngthung, chini party ni chairman ebong 13 jon chini elected members rok bai 2 theke 2.5 ghonta alochona khainani abo khlaiglak kamo. Karon BJP ekta boro dol. BJP party no chwng bujokna nangya, borok bujio. 17ta seat o Tripura o jodi CPM Congress bai Tipra Motha atat wngkha, tei 17ta seat Tipra Motha CPM pokkhe phaikha. 17ta seat o BJP bai Tipra Motha jodi alliance khaikhai, আমি 60টা সিটের কথা বলছি না, ত্রিপুরা রাজ্য CPM Congress bo sat wngwi thangbo, 60 o 60 BJP Tipra Motha bo jidikha wngnai. Kintu Tipra Mothani kaisa obosthan tongmani bagwi chwng kebo bai atat khlai manliya. আমরাও চাই, আদাত করতে আমরাও চাই। কে চায় একা লড়াই করতে? Sabo eka lorai khaina muchungo. Kintu chini dophani halok aro khai bwchajak. Chwng chini dabi bai bwchalai ma tongnai. Aboni bagwi miya je Bubagra soho Bharatborshoni Swarashtra Montri soho je alochona wngkha, a alochona Tripura rajyo Tiprasarok ADC manmani pore sobcheye boro alochona wngkha Tripurani itihaso aisa. Bui sanai tam mankha ba norok. Tiprasani problem no kebo agi gosi gosiya. Norok block o thangwi ringkua khorsa khurnani dabi khaidi kebo gosiya riya. Tini Bharatni sorkar Tiprasarokni tamo tamo problem, MLA bwchanani problem, twi nwngnani problem, rang mayani problem, police bai hoirani khaijakma problem, lama kasujakma problem, chini problem mungsa ya belai khe. Joto problem no draft khainani bagwi ma swinai omo. Chukti kuno blank paper o chukti wngmaya hai je. Chukti khaina khe tamo tamo point o chukti khaina chukti no ma swigrao. Ebong abo swinani bagwi Bharat Sarkar Home Ministry ekjon interlocutor, interlocutor ya hai je, interlocutor, norok Google o type khai di mano. What is the definition of interlocutor? Interlocutor mane ubhoy pokkho bai mediate khainai, chini kok bai khe raibai hinwi. Raibai khe yangni kok bo khwnai thangnai, ayang o sainai, ayangni kok bo khwnai yang sabai. Raibai khoroksa chongjaknai, Union Home Ministry ni Joint Secretary level ni khoroksa adongno agami 3-4 din ni bisingo no interlocutor ni chongjaknai. Agami 1 theke 2 mas ni bisingo interlocutor bai chwngbo kok sanai Tipra Motha, chini tamo tamo dabi, direct funding, nini seat ni problem, kwbangma jaga chini block o chwng control khlaini aborok twi sanai, Greater Tipraland tangwi nang a kok twi sanai, Bharat Sarkar bo sahornai je mo mo dabi no chwng ri mano, oi Greater Tipraland pha ri mano, alada rajyo phano, that we don't know. Interlocutor ni bisingtwi Bharat Sarkar no chini sanmani kok no chwng prothom sanani sujug manwi tongo hai se. Mo IPFT ni amalo high powered modality committee khamani omo committee hai se. Oro whole Tipra Motha nini booth committee porjonto Tipra Mothani awaj kendriyo sorkarni thani sogwi rinani ekta lama kendriyo sorkar swnamwi rikhai. In the next 1 to 2 months, mo draft complete mani pore ekta chukti sakkori tongnai. A chukti no Bharat Sarkar ন্যূনতম একটা time frame ni bisingo 1 bochor, 1.5 bochor ekta time frame wngnai. A time frame ni bisingo borok o chukti no bastobayon khainai. O chukti sign wng thangmani pore se Tipra Motha chinta khainai je chwng ki sorkaro thangwi achugwi nai na achukya, kintu mwswk jora twi chwng sai mano je BJP ni Sarbo Bharatiyo leader rok Tripura o sorkar chalok thani Tipra Motha no sorkar ni ongsidar wngnani borok muchungjak bai. Karon borok nugwi paikha BJP je seat rok jiti ma ami BJP সমালোচনা করছি না, যেটা হচ্ছে, যেটা হয়েছে, এটাই বলছি। BJP je je seat o jitikha, 18,000 vote bai jitimani seat de tong, 15-16 hajar seat jitimani kuno seat de tong kwrwi. 39% borok vote mankha na. Tipra Motha jodio 13ta seat jitikha, 22% vote chwng manwi paikha. Tar mane ground o phainai khai Tipra Motha 13ta o jiti phano bini sokto pukto presence. Takarjola o ang chini oron kok saliya. Takarjola o 40,000 vote o 32,000 vote chwngno mankhai. Tripura o mono prothom itihas je 32,000 vote bai lead khaio hai. Ar tei wng langno abo jonogon se thik khainai. Mo record sabo swbai manno hinwi samani bubagra sao ang simi swbainai tei waisa. Tei kebo gosi raknai kwrwi. Even Asarambari ni nirbachon ni itihas ang siya hai. Agi Comrade Rita Debbarma bwsa phuru vote ni songkha tei kisa kom wngkha, bobo de 18,000 vote bai lead khaikha amar jana nei ang siya. Chwngno to ekta itihas srishti khaikha. Wanajaknai kwrwi, tini nahai dino bwchaui, ang hai borok kok thaisa saka kokni sensitivity onek kwbang hai. Tini no viral wng thanai, kwbang kok nang saglak, karon Maharaj no party ni sorbe sorba Bharat Sarkar bai chukti khainani somosto alochona bubagra nije lead khlai koklam chalugwi tongo. Ebong chwng jara jitijak MLA rok party ni tangphang rok chwng bubagrano logi rwo amswk chai. Oro Bharat Sarkar tamo rinai, chwng tamo gosinai, everything chwng leader rok bubagrano yakarwi rikha. Bubagra jeta gosimani abo chwng ma gosinai, bubagra jetano gosiya chwng ma sanai, chwng abono gosiya. He is our supreme leader. We have given all authority, rather, we trust Bubagra to that level where he will take the final call for every issue. Je kono issue o Bubagrano churanto siddhanto naharnai, oro jone jone siddhanto naharnani kono dorkar chwng mone khaiya. Miyani meeting o bo prothom theke shesh porjonto Bubagrano kok saka, chwng ekmatro Bubagrano logi riwi alochona o chwng tongkhai. Ebong tabuk sak jora je koklam wnglai tongmani, Tiprasarok ADC manmani ulo ang personally mone khaio, ADC ni tin gun manthai chwng manwi painai ebong Bubagrani proti chini biswas tongnani uchit nai. Tubunai hai. Hum kuch na kuch leke aayenge mani a din phai tongkha. Ebong jotto manwi step by step miya baji soklaikha. Tamni bagwi chwngno swngmano hai tamni bagwi soklai norok baji. Baji sokmani chwng tongthogwi sogo. Karon Bharat Sarkar chini Tiprasani halokno bujikha borok. Ebong norok tamo san abo swi ridi. Aboni bagwi interlocutor rwui Bharat Sarkar chini koiphotno borok tlang sinai. Abo tongthokma kok ya diba? Jekhane Khowai ni SDM se chini kok khnaya. Tripura montri to dure thak, tini Bharat Sarkar led by Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, bo interlocutor rwui oro dialogue chengnani je kok, abo bo Tipra Motha bai, Bubagra bai, abo tongthokmani kok ya de bai. 2 bochorni chobao se chwng jodi tini oro thang sokkhai, agami 10 bochor jodi chwng thansa tonglai mankhai, chini jotto imang mukthango thang sogwi nai takhuk. Bini bagwi Chwng thansa khe ma tongnai, ar Asaram bario Bijoy michil ni bagwi abo ang kok ma sanai. Ano daily sanja 7ta ni simi 8ta 9ta o khe jokhon nungo telephone hai. 11ta rok khe seng thang bai se phone paimani. Borokni ektano dabi, Bijoy michil ma khainai hai. Chwng party gotobabe puila chonglaimani je ekta jagao no chwng Bijoy michil khainai, kintu ang nai naikha borok apotti jano bai. Ekta village o jodi ekta Bijoy michil khaikhai, para amchaini joto borok aro phai tongo. Ar centrally ekta jaga khaikhai onek borok a Bijoy michilo thang mangla. Mo wngkha borokni kok. Bini bagwi chwng party goto ekta fund, nirdisto fund. Camera ni bwskango to party fund সম্পর্কে তো বলা যাবে না, কারণ এটা আমার ফান্ডও না, আমার কোনো ফান্ড নেই। Party ekta fund rinai, hoi proti VC chini 23ta VC tongo, 10 taka kore protyek VC o rijak khe jotono 10 taka khai tlangdi norok, ebong agami 12 tarikho o 10 taka rang baino norok Bijoy michil jani jani amchaio khlai paidi. Ebong koyekta jagao jekhane ang phai mano, ang phaina chesta khaini, kintu jehetu ang munishuba, Bhogoban Sri Krishna hai rup nahar mai aise, je koyekta jaga phai mano ang phainai. Tobe 10ta jaga no ekoi dino sound box tox tilai 10 taka rang baino, karon 1 taka dilei to sound box pawa jai. 1 takar suor mangso, 1 takar chaul, hai khlai, 1 takar abir, hai khe ma khlai nini chwng. আমরা গরিব, আমরা তো টাকা পয়সা খরচ করতে পারবো না, মাত্র 10 টাকা দিব প্রত্যেক ভিলেজ কমিটিতে। Chwng abo khlaiwi chini 23ta VC o no 12 tarikho Bijoy michil chwng painai. Media rok nungdi protyek VC o ontoto ang hino ek ekta banner, chikon chikon banner, 23ta banner hoito ba supply di rohornai. A banner o bwsawi norok ontoto media no nungwi recording khlai sara Tripura ni borok bo chini Bijoy michil no nungnani. Omo ani joto thani kok, belai belai hambai. Chaya chukya jodi ami jodi kichu bhul bole thaki, khoma korben, karon tabuk chini chukti sijaknani jorao bhul bhal sawi borok bai mo Animesh ni bagwi no mwtwi hwnwi ang hinjakna muchungya, ano kwbang kok ta saridi, karon agami din chini bagwi kaham no phai tongo. Ang aswk jora twi sai mano, wananani kuno kok kwrwi. 1 theke 1.5 mas ni bisingo documentation painai, chukti wngnai, tarpore chwng nainai Asaram bari tamo khaijakmani. Okay? Belai belai hambai, bwswk saino ang kokno ang mwthak sino. Tipra Motha belai kwrak tei ayuk logwi tongthok, Maharaja ayuk lokthok.